Olusasazo lwendaba lusiza ngqo kumagumbi osasazo Studio 9 kwikomkhulu le-SABC Auckland Park eGauteng naseziphambili ngalenhlwa. They want to open a tap and get water. They want to push the light switch and get light. Umbutho we-DA uphehlelela umqulu wezithembiso phambi konyulo lorhulumente basemakhaya kumbindi wesixeko saseGauteng nesingabanye boomasipala abambaxa ekukhutshiswana ngabo. Ikomishoni yonyulo ezimeleyo kwiphondo laseMpuma Koloni ithi liyancumisa nokinani labantu abatsha ababhalisela unyulo kweli phondo xa kuthelekiswa nonyulo lomasipala luka-2021. Ubuyele kwimikhala yokulawula iBafana Bafana umqeqesho intandane yelu Pitso Musman. Molweni makhaya khongozelana uvimba wangokuhlwanje. I-DA imemelele kubembeli ukuba banganikezeli ekulungiseleni umasipala. Inkokheli yeqela umnumzana Jordan Hill Lewis ithi i-DA iza kubuyisela umthetho nenzolo kubo bonke omasipala enokufumana isininzi sevoti kubo. I-DA iphehlelela umqulu wezithembiso zonyulo lorhulumente basemakhaya kumasipala wesixeko saseGauteng nesingabanye boomasipala abambaxa ekukhutshiswana ngabo. I-DA ifunge yamuncintupi sithi ixolele ukumila ingcemqolo kudlamashe kube kanye ilungiso masipala kwiinkalo ezintathu. Umongo weliqela kunyulo luzayo lomasipala uthi ukusebenzela wonke umuntu. You see, when you ask South Africans what they want from their local government, their answer is not difficult or complicated. They want to open a tap and get water. They want to push the light switch and get light. They want to walk home safely under a working street light. They want their rubbish to be collected. They want the pothole fixed before it cuts another tire. They want the people entrusted with their money to be competent, honest, and awake. But in South Africa today, an ordinary life has become an extraordinary privilege. Ibhengeze isiqhangiso semilenze emithathu kulungiswa umasipala ngelithi yakulahlwa mbeleko ngakufelwa. Umnumzana Hill Lewis uthi esi sicwangciso sibandakanya umasipala abahlala abantu okumthemba ulawulo lolulo lwemali zoluntu kunye nokuba ingeniso yenziwa ngombane namanzi isetyenziswa ukugcina ezonkonzo eyombane namanzi. Today I am announcing a rule that will apply wherever the DA governs. Every rand collected for water will be protected for water. Every rand collected for electricity will be protected for electricity. Your money will no longer be treated as a political slush fund. It must be used to repair pipes, maintain substations, and replace cables. Amasipala ajobheke lidakeni nto leyo ibonakala kwikomishoni kaMadlange engenantsimi yankosi. Eliqela lithi ngamagosa ufundele umsebenzi nazimiseleyo kumele asezikhundleni. Engineers must manage infrastructure. Honest professionals must run administrations. And when people steal or waste your money or fail through negligence, there must be consequences. Abemi beli baza kuvotela oceba babo ngomhla wesine kweyenkanga. Emva kokuhlokonyiswa komhla wonyulo izolo kulinda ixesha karhulumente iza kuba nguwashiywa washiya amaqela ezopolitiko egaya inkxaso kulo lonke eli. Iqela le-Action SA libhengeze amagama abagqatswa balo kwisikhundla zosodolophu komasipala abathathu kwiphondo laKwaZulu-Natal. Esi sibhengezo siphawula ixesha elibalulekileyo kweli qela nanjengoko i-Action SA iqinisa iphulo layo kweli phondo. Inkokheli ye-Action SA kweli phondo iza kukhokela iphulo lokugaya inkxaso eThekwini ukanti eli qela likwajonge ukufumana inkxaso kwaDukuza naseNewcastle. Njengoba amalungiselelo okhetho sengena kwesinye isigaba amaqembu ezepolitiki aqinisa imikhankaso yawo kusukela emazingeni aphansi. I-Action SA iyisa umkhankaso wayo kwamashu nala ethule abakhethwe yiqembu ukuthi lifolose ngabo esikhundleni sobumeya. Leli qembu lihlose ukunyusa ukwesekwa kwawo kwamasipala abathathu iTheku, kwaDukuza okumkhandlu osubalekile kwezomnotho kanye naseNewcastle.
Njengamanje i-Action SA inezihlalo ezingu-12 kule mkhandlu emithathu. Umholi waleli qembu umnumzane Herman Mashaba ukholelwa ekusebenzeleni umphakathi nobuholi obuqotho. I'm not in politics to serve the world. I'm here to serve people of South Africa, because when we serve people of South Africa, we will help the world. So the world does not have to take care of us. Laba bakhethiwe ukumela leli qembu bachaza ukuthi iziphi izinto abazozibeka eqhulweni uma benikwa ithuba lokuphatha. Phakathi kwazo khona ukuvuswa kwezingqalasizinda kanye nokuphathwa kahle kwezimali. Leli qembu lihlose futhi ukuqeda inkohlakalo. Basic services must be delivered without compromising, and financial stability in the municipality, and ease of insourcing in this municipality, and also illegal immigration must be the center of government. The first thing that we'd like to work on is to deliver quality services to the residents of KwaDukuza, and how are we going to ensure that? By holding officials accountable. Action SA ithi kulungela ukusebenzisana namanye amaqembu kodwa ithi ngeke iziyeke izimiso zayo okubalwa ubuholi obuqotho, uqiniswa kwemthetho kanye nokukhuliswa komnotho. Kwezindaba ze-SABC ngu-Ayanda Mhlongo kwamasho. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo eMpuma Koloni ithi inani labantu abatsha ababhalisela unyulo lonyukile kweliphondo xa lithelekiswa namanani onyulo lomasipala basemakhaya ngonyaka ka-2021. Le komishoni ithi nangona ibijongene nemingeni ethile kwiindawo ezithile iye yaqubisana nayo ukufikelela kumanani ibisekele yona. Ubhaliso lwabavoti luvalwe ngokusesikweni phezulu emva kokubhengezwa komhla wonyulo ngumphatho wesebe lobambiswano ngolawulo nezemveli uVelenkosi Nhlabisa. Utsha olubhalisele ukuvota ebephansi kwiveki yokubhalisela ukuvota yokuqala, kodwa ikomishoni yolonyulo ithi oku kuye kwatshintsha onyuka amanani olutsha. Bangaphezulu ka-50% abantu abatsha bephondo leMpuma Koloni ababhalisele ukuvota, kwaye abaphakathi kweminyaka u-16 no-21 ngabona banamanani aphezulu xa kuthelekiswa namanani olonyulo lango-2021. Xa sijonga ngoku i-voters roll yethu ngo-2024 ibihleli ku-3.4 million xa siya kweza elections zika-national, kodwa ngoku ihleli ku-3.6 million, an increase of about 180,000 new registrants. Loo nto leyo ke ithi zonke iinzame zika-IEC azenzileyo nokuya ezikolweni kwilento kwi-outreach ne-democracy programs zethu, at least they have yielded the desired results. Abanye abantu abatsha bengabhaliselanga ukuthatha inxaxheba kulonyulo oluzayo ngenxa yokungaziswa kwenkonzo, bambi banemincili kukuthatha inxaxheba kulonyulo. Registerishanga okwangoku because andikabi naso isiqiniseko soregisterisha yet, because of urhulumente uhlobo aqhuba ngalo izinto, and ndithethelela kobe kwabantu abatsha, on behalf of abantu abatsha ukuba utshintsho asikaliboni. Dala ndandicinga uba xa ndingavoti indlela yam endiubetha ngawo umbutho osiphetheyo apha eMzantsi Afrika, I thought that xa ndingavoti then that would mean that andibasapoti, but later on ndarealize uba ukungavoti kwam contributes to izinto ezenzekayo, utshintsho olungenzekiyo nam ndiyinxalenye yaloo nto leyo. Ndingusidima Mveku kwiindaba ze-SABC. Ndikugompo City. Kwalapha ezindabeni, baphilo bentshontsho abahlali kwilali yaseTabase eMthatha nanjengoko esagcwele amathafa umrhanelo otyholwa ngokuba ngumdlwengulo ogqugqisayo kwilali ezikulo mmandla. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona sikwabulisana kwabo basandula ukungena. Uyakwazi ke ukuzibukela izindaba kwiqonga lika-SABC Plus naku-SABC Lehigh, ukanti kuphela nje kwazi ungazifumana kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Masithi krwaqu kwinqaku eliphambili ngale ntlwa. Ide iphehlelele umqulu wezithembiso zonyulo lorhulumente basemakhaya kumasipala wesixeko saseRhawutini nesingabanye bomasipala bambaxa ekukhutshiswana ngabo. Sithanda ukulumkisa abo bantliziyo ezibuthathaka ngeli nqaku lilandelayo niliqulethe imifanekiso enokubangela uxinzelelo okanye ukukhathazeka kwabo bantliziyo ezi-ethe-ethe. Bangungelene abahlobo nosapho lukapalisa Sidiso nokwafunyanwa umzimba wakhe ngaphandle kwentloko nemilenze ulahlwe kwanti eKingsway eBhenweni eRhawutini bezokuthi indlela ntle kulo mama wabantwana ababini.
Usapho lukaPalisa Sediso ngelingeni liungcwabile umzimba wakhe emva kwenyanga ezintathu. Usapho luthi luyaqala ukwamkela ukungabikho kwakhe nangona kukho ilungu lomzimba lingafumaneki. We just say is thanks God the day have arrived so that we can take Palisa to go and rest. And what bothers us a lot is that the police, they don't give us any lead. Indawo yakhe kubahlobo nosapho ayisenakulibaleka. Emva kokuqaphela ukuba usapho belulinde ukuza ukaNxele ixesha elide ngeziphumo zencindi yofuzo, uluntu luthathe igxathu lazeka mzekweni. It has been a very tedious moment, situation in the area, not just the family. This incident happened on the 1st of May. Today is the 8th of August. Iphiko lamanini ombutho we-ANC lithi kusekho okuninzi okufanele kwenziwe emva kokuba ubundlobongela busekele kwisini nobudlelwane i-GBVF ngabamarhanuka bubhengezwe njengentlekele yesizwe kunyaka ophelileyo. It's a demand now. It's normal that we are requesting because our own people on the ground are dying. Our women are being killed on daily basis. Abazili bathi uSediso akayi kukhunjulwa njengexhoba le-GBVF kodwa njengegorha. Ilawo bentshontsho abahlali baseTabase eMthatha eMpuma Koloni ngenxa yendoda ekrokrelwa ngokudlwengula kwiilali ezahlukeneyo zalo mmandla kuye kwavela ingxelo zokuba abafundi besikolo samabanga phezulu kwingingqi baye badlwengulwa. Uluntu luxhwalekile ukususela ngoJuni walo nyaka. Amantombazana aselula aphilisa ubomi bentshontsho ngumntu okutyholwa ngelithi uyaziwe ekuhlaleni. Elinye lamaxhoba, intwazana eneminyaka eli-19 isancengcazela nanamhla oku xa ibalisa inyomnyezi lenzeka phantse kwiinyanga ezintathu ezigqithileyo. Ufundo uthukwa ngumuntu seyendichitha endivusa. Xa ndizityhila wabuza uba ndimjonga ntoni, ndabuza ke mbanzi uthini ungakujongi. Watsho wathi bana khulula, ndabuza ke mba ndikhulula ntoni. Wathi mandikhulule ntoni ndizinximbileyo. Xa ndizama ushukuma ndiphethe ungandifuna umjonga kakuhle, wakhupha imesi wandincitha ngayapha esibunzi. Wathi theni ngathi ndinenkani nje. Wabe ngena ibhedini ke ngoku endikhulula. Xa ndizama ukhala watsho wandivala umlomo. Ixhoba lakutshanje lumenzi wobubi yintwazana eneminyaka eli-15 ubudala emoxuthe kunina kwilali yaseLuxoxo. Unina uthi emva kokulwa ixesha elide nomenzi wobubi uye wohluleka, wathathwa umntwana wayodlwengulwa. Ndibone umuntu sengaphakathi emnyango endlini. So xa ndijonga ndothuselwa ucango xa lukhala kodwa sengenile. Xa ndityhila ke ngoku njengoba ndothokile, xa ndityhila hayibo ulayite ithorshi lo mntu. Apha emazantsi inyanga ibalele kuvule ucango apha. Ndibona uba okay ngumntu lona oyindoda. Ndikhale. Avela suke pha emnyango eze kum. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eTabase eMthatha. Inkokheli kukuphela kwayo esaphila yomngcelele wango-1956 wamanina nowawusingise kwizakhiwo zomdibanisi ePitoli uSophie de Bruyn. Uthamanina kumele angalahli ithemba kwiinzame zawo zokwenza eli lizwe ibe yindawo engcono nekhuselekileyo kumntu wonke. Eli qala lomzabalazo belithetha nejelo leendaba le-SABC phambi kwesikhumbuzo ngomso. Yayiyinhlala yenzeka kuphila ubomi bentshontsho kubantu abamnyama ngexesha lorhulumente wengcinezelo. Emva kokuba kwamiliselwa urhulumente ocalucalula ngo-1948 kwacaca mhlophe ukuba abantu abantsundu baza kuthwala ubunzima elizweni labo. Abasetyhini bamagomololo banyevulela ucalucalulo. Wathinta abafazi, wathinta imbokodo. Yayilikhwelo lamanina elalibonisa inqumbo ngakwinkqubo yamapasi eyayicinezela. Omnye wabaququzeleli balomngcelele wenza imbali ngumama uSophie de Bruyn. Emva kweminyaka engamashumi 7 uthi zange ubelilize umzabalazo wabo
kuba xa kungoku amanina epalamente amelwe ngesininzi. I am extremely happy to say yes, women are in high places today. We have a majority of women in parliament. Ingo amanina ajamelene nazo namhlanje ukususela kwimpato gadalala esekelwe kwisini ukuya kucalucalulo kwindawo zempangelo umemelela anganikezeli. Them to remain steadfast and not give up hope. And their bravery, they must understand that they can even face death. And the sacrifices that they will have to make. Umongameli Cyril Ramaphosa uza kwenza intetho ephambili kumsitho omkhulu wosuku lwamanina kwizakhiwo zomdibaniso ngomso. Imibhiyozo ezaqhutywa phantsi kummongo othi ngesikhumsha Empowered Women, Empower the Nation. Kukhahlelwa kumabhinqa ango-1956 alwela amalungelo oluntu uma kulinganwe nobulungisa. Le ngxelo iqulethe iinkcukacha zezempilo ezinokubaphazamisa abantliziyo ezibuthathaka. Ukomelela kwabasetyhini naxa bejongene nemingeni kwezempilo kuqhwatyelwa izandla nanjengoko sijonge kusuku lokubhiyozela abasetyhini ngomso. I-endometriosis yimeko yezempilo echaphazela omnye kwabasetyhini abalishumi kwaye inganemiphumela enobuzaza xa ingabhaqwanga kwangethuba. Kwaye ichaphazela abasetyhini abaselula yokuqhina kwabakhulileyo. Kweli lizwe bajongene nemingeni eliqela. Enye yalo mingeni iquka imeko yezempilo yaziwa nge-endometriosis neyimeko apho inyama efana naleyo egqume isibeleko iye ikhule ngaphaya kwelungu langasese kunye namanye amalungu, nto leyo idala iintlungu ezinganyamezelekiyo. Pulemweko wayene-endometriosis ze wanyangeka kuyo, wafunyaniswa ukuba unayo ngonyaka ka-2012 emva kokuba neentlungu kumathambo akhe angasese eneminyaka engama-25. My period pains were severe symptoms. The bleeding was for like 12 days sometimes. I would feel pain during sex. Gaba sesine ngethuba efumanisa ukuba une-endometriosis wamokamokana nayo iminyaka eli-12 wenziwa utyando izihlandlo ezili-9. That was when the doctor said to me, you can't have kids anymore because now you're infertile. There's nothing we can do for you because the endo is now eaten up your belly button, your ovaries, your fallopian tubes, your vaginal wall is gone. Ngcali zithi phakathi kwezinto ezinefuthe ekubeni owasetyhini abene-endometriosis kukungahambi kakuhle kwegazi xa owasetyhini esexesheni. Iimpawu ziquka isiluma esinganyamezelekiyo. People that start menstruating while they are younger. That and other ones that are having menorrhagia. What do we mean by menorrhagia? Bleed more than supposed to. Ukufumana iipilisi zeentlungu notyando olukhethekileyo. Umweko uthi olu hambo lwamphazamisa nasengqondweni, lwaphazamisa nentlalo yakhe kunye nosapho lwakhe. Nangona kunjalo ukomelela kwakhe kukhuthaza nabanye abasetyhini abane-endometriosis ukuba bangalahli ithemba. Kwezemidlalo, Pitso Mosimane ngumqeqeshi omtsha weBafana Bafana. Isigqibo esiphezulu solawulo kumbutho olawula ibhola ekhatywayo eMzantsi Afrika iSAFA sivumelene nesiphakamiso sokuqesha uMosimane kwisikhundla ebesihleli uHugo Bruce nobeke phantsi kuso ekupheleni kwenyanga kaJulayi. Ithathe isigqibo sokuqesha uPitso Mosimane ngethuba ibambe intlanganiso ekhethekileyo yesigqeba esiphezulu solawulo nemichophe ngentsasa yanamhlanje. Amalungu esigqeba aya kuxhasa ukubuyela kaMosimane kweli qela kwibhola ekhatywayo. uJingles kwabamteketisayo wayengumqeqeshi weBafana Bafana ngaphambili phakathi kukaJulayi kunyaka ka-2010 ukuya kwinyanga kaJuni ku-2012. Ungena kweli qela kwakhona ngethuba iBafana Bafana ibuyele ekhaya ngokuziqhenya kwitumente yehlabathi yebhola ekhatywayo ka-2026. Isigqeba esiphezulu solawulo siye safumana nengxelo ngamalungiselelo enyanga ezayo enkomfa yonyulo kwiSAFA neza kubanjwa ngomhla we-12.
Sinikhumbuza iqela lesizwe iBanyana lidlala umdlalo walo we-quarter final neMorocco ngentsimbi ye-10 ngokuhlwanje. Uza kusasazwa ngqo ku-SABC 2 naku-SABC Plus. Busuku benzolo.